Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my channel. Oke guys, sesuai judul yang udah kalian baca, di sini aku mau unboxing hadiah giveaway lagi. Jadi kalian jangan bosan-bosan ya sama video aku yang sering banget unboxing hadiah giveaway. Dan hadiah giveaway yang aku dapetin ini itu make up semua gitu guys. Kenapa sih aku dapetnya tuh make up terus? Karena memang aku sekarang tuh lagi suka-sukanya gitu sama make up. Dan konten aku kayaknya nanti mungkin bakalan tentang make up gitu. Jadi seperti yang udah kalian lihat ya, channel aku tuh kontennya tuh emang bener-bener random gitu. Jadi aku pengen memfokuskan channel aku tuh mau kemana sih gitu. Jadi kayaknya aku udah menemukan passion aku di mana, dan kayaknya aku bakal bikin konten tentang make up gitu. Oke guys, seperti biasa sebelum kita mulai ke videonya, bisa meren minta like-nya dulu dan share video ini ke seluruh media sosial yang kalian punya. Dan yang paling penting adalah klik tombol subscribe supaya channel aku semakin berkembang. Dan jangan lupa untuk nyalain loncengnya juga biar gak ketinggalan video-video terbaru dari aku. Dan ingat, kalian juga wajib banget buat follow Instagram aku karena di sana bakal banyak banget info giveaway. Oke guys, jadi mungkin kalian para followers aku udah tahu ya kalau aku sering banget ngadain giveaway. Dan ini tuh kenapa sih aku bikin video ini, biar aku tuh nanti ketika aku bikin tips giveaway kalian tuh bisa percaya. Karena kalau aku tuh emang sering banget menangin giveaway. Jadi biar kalian tuh nanti yang nonton video tips giveaway aku, biar kalian tuh bisa emang percaya gitu loh, karena memang ada buktinya. Oke, ini aku dapat banyak banget itu guys, satu box gini. Aku tuh waktu itu nggak tahu loh kalau hadiahnya tuh datang. Cuman adek aku nge-WA gitu, ada paket katanya gitu. Terus di foto kok satu tas gitu, terus katanya isinya 2 kilo dan isinya tuh cuman satu barang aja katanya gitu. Terus aku kan bingung, emang aku pesan apa, emang aku beli apa? Perasaan aku nggak beli apa-apa, tapi firasat aku gitu, tapi kayaknya itu isinya make up deh. Tapi ya udahlah gitu ya. Dan karena penasaran kan waktu itu, jadi aku langsung buka aja gitu. Dan pas aku buka ternyata ini hadiah giveaway. Sebenarnya aku dapat hadiah giveaway ini ikutan di Instagram gitu ya, di Instagramnya Kak Erlina, Kak Alma Mestika. Pokoknya ada 5 orang, nanti aku bakal taruh di sini. Nah, mereka tuh sering banget ngadain giveaway gitu. Jadi giveaway besar-besaran kemarin aja mereka ngadain buat 10 followers mereka gitu. Dan aku termasuk salah satu dari pemenang itu, dan itu aku seneng banget, bener-bener seneng banget karena udah beberapa kali ikutan aku nggak menang, tapi aku coba lagi dan ternyata aku menang. Jadi jangan pantang menyerah ya guys. Oke guys, di sini aku bakal kasih tahu apa aja yang aku dapetin dari mereka. Ini aku dapat garnier color natural, jadi pewarna rambut gitu. Sebenarnya ini tuh aku nggak bakal pakai sih ya, soalnya aku pakai hijab gitu. Jadi ini nggak bakal aku pakai, nggak tahu bakal aku kasih ataupun nanti aku giveaway lagi ke kalian. Sebenarnya hadiah giveaway ini tuh udah banyak banget yang booking gitu, jadi mereka tuh udah nandain aku mau ini. Terus aku bilang ya udah, nanti aku mau bikin video unboxing dulu, jangan diambil dulu, nanti kalau aku udah selesai unboxing nanti terserah dah, ambil aja yang mana gitu. Nah, ini aku dapat Scarlett. Ini aku dapet yang body lotionnya. Kali nggak aneh lagi dong sama produk ini tuh udah hits banget dan katanya tuh bagus gitu. Terus ini aku juga dapet Absolute Daily Feminine Hygiene. Ini aku nggak tahu sih buat apa. Kayaknya sih buat area kewanitaan kayaknya, tapi aku nggak tahu juga sih, aku belum baca detailnya gitu. Terus ini aku dapet MAC Jacob. Aku tuh nggak terlalu tahu loh guys masalah yang begini. Nih, ini kayak gini, ini tuh lucu banget deh guys. Jadi isinya ada 3. Bentar. Nih, ini kayak gini. Ini juga aku nggak tahu buat apa, kayaknya sih buat bibir. Please dong kalian yang tahu kasih tahu ini tuh buat apaan. Terus ini aku juga dapat. Nah, itu gemes banget ya ininya.
kecil-kecil semua. Terus yang terakhir dari Mas Joko, aduh aku harus ngambilnya nih, kayak ini tuh ada glitter-glitternya, kayaknya lip gloss deh, lip gloss. Aku dapet ini, aku kira bakal dapet bedaknya makeover ataupun paletnya makeover gitu guys, tapi nggak apa-apa lah, syukuri aja. Syukuri aja karena aku juga dapetnya gratis kan. Terus aku juga dapet ini Hot Clean Protect You Makeup Brush, jadi buat bersihin makeup, jadi buat bersihin brush gitu. Ini tuh aku bener-bener pengen banget punya ini, tadinya mau beli tapi karena aku dapet ini aku nggak jadi beli gitu guys. Terus aku dapet bulu mata. Aku tuh sering banget dari kemarin-kemarin setiap hadiah giveaway itu pasti ada bulu matanya gitu, tapi nggak apa-apa sih, ini bakal bermanfaat banget buat aku, bakal kepake lah gitu. Terus aku juga dapet ini dari NYX, ini powder puff lippy, jadi buat lipstick gitu ya. Bentar nih, ini kayak gini. Ini aku nggak tahu sih cara pengaplikasiannya seperti apa, ini tuh dipencet apa gimana, tapi nggak keluar. Please dong kalian yang tahu kasih tahu aku ini kayak gimana, aku harus gimanain. Oke, lanjut dulu aja deh ya. Ini aku juga dapet yang makeover liquid matte lip stylo. Ini tuh apa ya, lupa lagi. Bentar guys. Oh ini kayak gini guys, nih kayak gini, tapi kok nggak bisa diputar-putar ya? Oh diginiin kali, nggak tahu lah. Oh iya, diputar bawahnya gini guys. Ini aku dapet nih makeover 1. Terus ini aku dapet juga Absolute New York, tapi aku nggak terlalu suka sih sama warnanya ini karena metalik gitu katanya. Nih lihat kayak gini, kalaupun dipakai buat eyeshadow ini tuh nggak apa ya guys, ini warnanya kayak gini, kalaupun dipakai eyeshadow tuh nggak, warnanya tuh hilang, jadi nggak cocok kalau masih, jadi nggak nempel gitu loh si warnanya. Lanjut aku juga ini dapet kutek gitu guys, seneng banget sih. Terus ini aku dapet nail palette collection nih buat kuku-kuku itu guys. Ini produksi Korea loh, nih made in Korea, kelihatan gak sih? Enggak lah ya, bodo amat. Terus ini aku juga dapat apa ya, ini Mythic Oil. Ini aku nggak tahu buat apaan, beneran deh guys. Coba kalian yang tahu ini buat apa, kalian bisa komen aja di bawah. Terus ini aku dapet L'Oreal Beige ini aku dapet L'Oreal yang color rich matte setnya yang 232 nih. Sebenarnya aku udah pernah punya ini, aku dapet giveaway juga dari L'Oreal, aku dapet 4 shade dan udah aku bagi-bagiin gitu, jadi aku cuma dapet 1 dan sekarang aku dapet lagi, dan aku nggak tahu ini warnanya kayak gimana, kayaknya kayak gini. Aku penasaran banget sih sama yang ini. Oke, lanjut aku juga dapat Revlon ini foundation. Ya ini foundation nih. Dan yang terakhir ini aku dapat Fresh Calming Toner dari apa sih ini, nggak tahu bacanya, pokoknya itu. Nah itu hadiah giveaway yang aku dapetin guys, itu banyak banget, dan ini menurut aku kayaknya ini terbanyak hadiah giveaway terbanyak yang aku dapetin, dan kayaknya next aku bakal
masih ada satu hadiah giveaway yang belum sampai guys, dan hadiahnya itu handphone. Nah kalian yang follower aku pasti udah tahu kan HP aja yang bakal aku dapetin. Pokoknya kalian stay tune terus di channel YouTube aku, nyalain loncengnya biar gak ketinggalan video-video terbaru dari aku dan unboxingnya aku juga. Oke, mungkin segitu aja video dari aku. Semoga video ini bisa bermanfaat dan bisa memotivasi kalian buat yang ikutan giveaway. Jangan lupa untuk like, comment, share video ini ke seluruh media sosial yang kalian punya. Dan yang paling penting adalah klik tombol subscribe supaya channel aku semakin berkembang. Dan sampai ketemu di video-video aku yang selanjutnya. Bye-bye!